Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра агәҭакыс ирымоуп аминистрра аҩныҵҟа ԥасатәи аҵараҟәша аиҳабацәеи ашкол адиректорцәеи злахәу ахеилак аԥҵара. Ахеилак аҩныҵҟа ирзааҭгылалоит аҵара-ааӡара асистемаҿы иҟоу еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, урҭ рыӡбараҿы мҩақәас иазалхтәу. Убри хықәкыс иҟаҵаны Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи аԥышәа ду змоу арҵаҩи, акыр шықәса Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабыс аус зухьаз Александр Гәниеи реиԥылара мҩаԥысит. Александр Гәниа ирҵаҩратә ԥышәа дазааҭгылеит, аҵара-ааӡараҿы ихы иаирхәоз аметодқәа рзеиҭеиҳәеит. Ус иаарту урок амҩаԥгара аныҟаз усҟан уи ииашоуп, уи иаҳа еизакны, иҳәаны, егьин ҿыҵаҟны имҩаԥаагон. Егьыс агәаҭарақәа мҩаԥаҳамгоз, ашьыжь шәааиуеит, ашколқәа рахь ҳцон. Арҭ аинтерес рыманы иаҳамбарц иарбан школ, изҳәар ателефон, усҟан астол иқәгылаз акәын иҟаз, ирарҳәон адәыгьы аҽны ҳнеиуеит ҳәа. Иаашьҭыҵуан са сшоферын, насгьы смашьына служебный илҭарҭәаны, уажәы Ҷлоуҟа ҳцозҭгьы, Муқәа аӡә дынсыжьуан, Ҷлоу ҽаӡә дынсыжьуан, Ҭхьына дынсыжьуан, Артах даҽаӡә дсыман дцон. Нас ааигьежьны, рызегьы ашьҭахь исымазар, ԥшьба-хәба школ мышкы иҟаз аҭагылазаашьақәа. Нас ргәырҽанӡамкәа снеиуан. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит ҳәа, избанзар, аҵара-ааӡара асистемаҿы иҟалароуп аԥышәеимдара. Ҳалацәажәарц ҳҭахуп еиуеиԥшым апроблемақәа, иҳәап, ааӡара апроцесс иахьа ҳалацәажәоит инарҵауланы, ишеиҿкаатәу акласс сааҭқәа, ааӡаратә сааҭқәа, аԥсуара маҭәар ҳалацәажәоит, уа, иҳәап, ишеиҿыркаауаз, иарбан знеишьақәаз ирымаз акыр шықәса аус зухьоу адиректорцәа, аспециалистцәа, убри аҩыза азҵаарақәа иахьа ишьҭаҳхит. Иҵегьы еиуеиԥшым азнеишьақәа цәырнагоит ҳәа соуп абарҭ аиԥыларақәа. Уи азы иҵегьы иацаҳҵоит ҳара ҳаиҿцәажәарақәа, инарҭбааныгьы абас иалахәхоз зегьы ааизганы, абас аҵарауаагьы налаҵаны, абас иҟаҳҵарц ҳҭахуп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы иара убас имҩаԥысит ҿыц иҭыжьуи еиҭаҭыжьуи ашәҟәқәа рӡыргара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аусуратә тетрадқәеи аԥсуа бызшәа аҵаразы ацхыраагӡатә шәҟәы, еицаҳҵап аԥсуа бызшәа захьӡу, лабҿабатәи ахархәагақәа уҳәа. Арҭ ашәҟәқәа ҭыжьын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи аминистрра ацхыраарала. Дара ахәыҷы дазхьанарԥшыртә еиԥш ԥшшәы рацәала иҩычоуп. Уи инаҷыдангьы ҳаамҭа иақәшәо иҟаҵоуп. Уажәы иҭыжьны иҭрыжьит аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рзыҳәан аҩбатәи акласс актәи ашықәс аҵара. Арҵагатә методикатә комплектуп. Ари иара ахаҭа арҵага шәҟәы ыҟоуп, ара арҵаҩы изы ашәҟәы, иҵегьы аусуратә тетрадқәа ҩба ыҟоуп актәи семестр азы, аҩбатәи семестр азы. Уи адагьы ара иацуп иара арҵага шәҟәы иагәылоу асахьақәа, абас еиԥш иҟоу асахьақәа, ара иара ашьҭыбжьгьы ацуп, абарҭ QR-кодқәа ателефон ақәдырԥхоит ахәыҷқәа, убригьы ателефон иаҳа абри арҵаратә аусугатә маругас ирымазаауеит, избан акәзар, егьа иаҳҳәаргьы зегь дара роуп, ахәыҷқәа ртелефонқәа дара нас аусугатә ҟазшьа амазароуп. Убри азыҳәан абри иацуп. Сусана Кәарҷиаԥҳа акыраамҭа аус адылулон иахьа иҭыжьу аԥсуа-аурыстә жәар. Иара рхы иадырхәарц рылшоит аԥсуа школқәа реиԥш аурыс школқәагьы, актәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа. Аибашьра ашьҭахь, ишыжәдыруа еиԥш, нас ҭагылазаашьа цәгьан, аурыс школ аҿы аусура салагеит. Ус сазхәыцит, абри иаҳҭахыҵәҟьоуп, усҟан саргьы сусура снарбеит, убыс ишахәҭоу. Сара стәала альбом ҵәырганы, сахьаҭыхк альбом ала, убра иҭыхуа, егьиуа абас, нас аурок аҿы схы иасырхәо сҿаасхеит. Нас раԥхьатәи саԥсуа жәар ҳәа ахәыҷқәа ирызкны, нас убыс акәын сгәы ишҭаз. Аха арҭ нас иаҳа исырҭбаауа салагеит, инахәаԥшуа егьырҭгьы еилатәаны арҵаҩцәа, ари абас аурысгьы ажәақәа алабҵар бзиан рҳәеит, егьыс, нас аҽарҭбаауа, иахьцалакгьы, в общем, ашәҟәы абыржәы иахьа ишыжәбо еиԥш. Абри сара ианызба раԥхьа лара атәым шәҟәқәа рҿынтәи асахьақәа гәылԥҟаан акәын лхы ишалырхәуаз. Уа иҟаӡамызт аԥсуа ԥсабара, аԥсуа ԥсҭазаара аазырԥшуа асахьақәа. Дара убарҭгьы лхархәашьа, аурок аҿы сахьлылтәыз лхархәашьа анызба, избеит шаҟа ҳарҵаҩцәа рыцҳау. Акы укымкәа, акы ушьҭымкәан, абызшәа ззымдыруа ракәым, иара издыруаны, изаҳауаны ирнарызнаугогьы изакәызаалак ахәыҷы ибла иабаз иаҳа игәникылоит, илымҳа иаҳаз аасҭа. Абри аганахьала абри ашәҟәы лыманы дықәижьҭеи даараӡа акраҵуеит. Ари раԥхьатәи жәҵысуп. Раԥхьаӡа ироуз ажәҵыс иеиԥшуп. Иҭыжьу ашәҟәқәа рыбжьара иҟоуп Аԥсны акьыԥхь аҿы иҭыжьу реиԥш, иара убас Урыстәыла иҭыжьу. Арҭ ашәҟәқәа цхыраагӡоуп аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху рзы. Ада Алексеи-иԥҳа Кәарҷелиа-ԥҳа лџьабаа дуӡӡа зду ашәҟәы еицаҳҵап аԥсуа бызшәа истандартым, уажәраанӡа даара имаҷны аԥсуа, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчақәа инадыркны, мамзаргьы иаԥсуам аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху ауаа рхархәараҟны даараӡа иманшәалоу аудиокассетақәа, амультфильмқәа роума, исахьаркны асахьақәа зну, изҵарц зҭаху аԥсуа бызшәа аҵара ззырмариоу аматериал хазына ҳамоуп. Сгәыӷуеит, алҵшәа бзиала аус ауеит ҳәа. Ада Алексеевнагьы лҳәахьеит, ҳахәаԥшып, хақәак аҟазар, иҵегьы аԥышәа иаҳнарбап, иҳарҽеишап, ҽазнык аиҭаҭыжьрахь ҟалап, аиҭаҭыжьра ҟалап, уи азы са садгылоит уи аус. Ԥшӡала аус ауаат, иара ахаҭа ахәыҷы игәаԥхаат, ажәа роума, арҵага шәҟәоума, лабҿабатә хархәагақәоума, алфавитоума, зегьы бызшәа зырҿио хархәагоуп. Уи азы, ҽазныкгьы исҳәоит, ҭабуп аредакторцәа аус зыдызулаз. Ҿыц иҭыжьу ашәҟәқәа иаарласны Аԥсны ашколқәа ирызшахоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.